Anyangnyü atsa hi Akashvani Kohima, kang 2023, hanapung bicho, 15, kuti 2 nyangnye, bekhyah 45, 75 chiti ihsa Sangtamrü thapcheh dikehre. Yusi jürü lushats. Akhuti tungte yusi. President Murmu nü yanglih nengdang, khatarü ko akang jürü nengdang, 57-ba Independence Day nengla lümcheh nü jingring tsü jücho. Nagaland Governor Ganesan nü, tsaya nü tsiba tsü azikeh India ko tsaya nü tsiba khu Nagaland sü zikeh tsinungba yocho. Kuthrichirü nyü kureba thanyangba müyü nü Independence nyümong kuthrichirü jiyü tsü ngucho ko nyü asang tsü Nagaland lanü lile. Yusi apüm atsitsanü. President Murmu nü atü yanglih nengdang khatarü ko akang jürü nengdang müthe ko mümüthe nü akang sünü khakhuchüchü nü India tsü shitaba mütüm la thali nü akoh ngunü yohpücho arüh khyang jingring tsü jücho. Yanglih la 57-ba Independence nyümong la yucho India tsü amüla nguchi tsü shachayale ko hiri tsü asi nguchi ti zikehba ko müyurüti nengdang nü thingkeh tsü lileba yocho. G20 tsü ronü India tsü palunü athrongcheh trade ko finance la tsü asako tsaya nü müyurüti nengdang asi nguchichehba tsü atungte nguchiba la yohpünü lileba yocho. Akhi amüthe tsü adiuba lile ko hikhu amülung zikehba ngure. President nü National Education Policy kang 2020 tsü amülichi hiroyaleba yocho. President nü müyurüti apüm khyang hiba athrongcheh tsü künyang khyünü palu nguchi tsü atsauba la nguchi wükhang apüm lang akoh ngunung ko sako nguchi nü yanglih tsü atsauba ko zikehba la wünung müthesohcho. Nagaland Governor La Ganesan nü tsaya nü tsiba tsü azikeh India ko tsaya nü tsiba khu Nagaland sü zikeh tsinungba yocho. Independence nyümong yunü la Governor nü India tsü tsaya nü Nagaland mülikhang akoh ko zikeh mülinung. Nagaland tsü alang papa palunü chüroba ti müwajünü lile ko zikehba ko jümüliliya papa ti lile. Apunü ihsanü hiri apüm tsü atsanü yohpünungba tsütaleba yocho. Apunü yanglih za la fü arüku jüba ko akhi amüthe la tsü atungte thsanü hikhu müyurüti atsauba külüpchehnung nengdang lileba müthesohcho. Governor nü ihsa tsü ihsa yo thangchinü liba jümüliliya dance ko music ko apati tsü alimih te ngusohnü lile tanye apohki tsü akehta ko yangthsa tsü te atungte tsüta lile. Tunüo Nagaland tsü atsauba külüpchehnung nengdang. Governor nü müyurüti apüm khyang Nagaland la lirüti yangthsa atsa tsü yohpünungba yocho tunüo aronung la avisa ko aronung la athingdangba nü ihsa apüm khyang yingyaleba müthesohcho. Governor nü apüm khyang hi tsü kheh khangshunü khehchonungba yocho tunüo hiri tsü ihsa tsurü ko aronung shangti nengdang lileba yocho. Yorütanü tüku thanyangba müyü kuthrichirü personnel nü police medal tsü Independence nyümong la jiyü tsü ngucho. Union Home Ministry nü President's Police Medal for Gallantry tsü CRPF personnel ko Police Medal for Gallantry tsü 2029 personnel khyang jiyü tsü jücho. President Police Medal for Distinguished Service tsü kureba anyüh ko Police Medal for Meritorious Service tsü tsi 62 khyang jiyücho. Home Ministry nü yusi jücho ayichi tsü tsi khüduba 25 tsü left wing extremist affected areas lanü lile. 41 tsü Jammu and Kashmir region ko 11 tsü North East region lanü gallant action jiyü tsü ngucho. Nagaland lanü Assistant Commandant Chümoukedima T Tsenbemo Kikon nü President's Police Medal for Distinguished Service tsü ngunung. Commandant Phek Yanrenthang Ngullie ko Special Secretary Home Sonia Singh tsü Police Medal for Meritorious Service yochiye tsü ngunung. Inspector Fire ko Emergency Service P Bandan Phom nü President's Fire Service Medal for Meritorious Service yochiye tsü ngunung. Hi Akashvani Kohima lanü nührü khyang yusi jüre. Nührünü hiba yusi tsü News Bulletin on News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la ninung kohle. Nagaland nü 77uba Independence nyümong tsü Civil Secretariat Plaza Kohima la cheni khenung. Chief Minister Neiphiu Rio nü National Flag tsü hoist thsanung ko Rashtriya Salute tsü 21 parade contingents chahnü khenung. Apunü hiba thapcheh la yangliza khyang yuchonung ko Drug Free Nagaland yo yuchüm tsü khenung. Chiyeti papa cultural presentations ko entertainment khu thapcheh tsü linung ko papa organizations ko NGOs nguchi tsü institutions wü hothingnü nguchi atsa nguchinung lile. Indian Space Research Organization, ISRO nü atü asi orbit reduction maneuver Chandrayaan 3 spacecraft tsü akoh ngunü khecho. ISRO nü social media te yusi jücho aichi aronung maneuver tsü atü chungyale. Chandrayaan 3 tsü atsiba cho 14 la tikehcho ko lunar orbit la hanapungpi 5 la zütucho. ISRO nü soft landing tsü chonu chah tsü hanapungpi 23 la chungyale ko hiba smooth landing chonu chah thsaba tsü India nü alimih yola akoh nguba tsü müyuba yanglih la thsanung ko hiri akhudiba akoh ngubarüti tsü US, Russia ko China lile. Longleng District Administration nü atü Meri Mati Meri Desh campaign tsü Azadi Ka Amrit Mahotsav pohki khecho. Ko hi Shilpa Lakham Monolith tsü Longleng Deputy Commissioner Tharam Raj nü Longleng Town Council Office la khangthru jücho. Hiba thapcheh la 75 tree saplings tsü khümcho. DC nü hiba thapcheh mungba tsü ihsa apüm tsü palunü palu chah tu longtinü ko apüm rüsako lileba yocho. Apunü müyurüti apüm khyang palunü palu alih ko yanglih nengdang kükhingnü lümnung yocho. Hiroh-i thapcheh tsü mütüm papa tila sü khecho ko hiri tsü Chumukedima, Dimapur, Kiphire, Mokokchung, Phek, Peren ko Tseminyu ti lile. Yusi changkanung shulüm tungte yusiti thalire. President Murmu nü yanglih nengdang khatarü ko akangchirü nengdang 77uba Independence Day nengla lümchehnü jingring tsü jücho. Nagaland Governor Ganesan nü tsayanü tsiba tsü azikeh India ko tsayanü tsiba khu Nagaland sü zikeh tsinungba yocho. Kuthrichirü nyü 94 nü Independence nyümong kuthrichirü chiye tsü ngucho ko nyü asang tsü Nagaland lanü lile. Chenyang nengdang yusi hilanü changkare ate nührünü Kiphire Town BYE chahnü Abüdongba nengsekhi thsa.